Ase familia yetu sireti mama na tata. Tosireti ango yane korokwo yaro. Tosireti auntie ekoroku Jane. Tosireti ekazi ekoroku Esther. Boyere ikonge. Abaiboli baito yore Kebaso na Lea. Ono ekero inyangiri tukorie inyangiri aikeriri are gochikoba tarehe 14. Ekene abaiboli bagaka esimi bagateba ngoche tori na ntori gocha ntutweka ngoche tori na ekwaya. Bagateba kimbuya mono. Naende bagateba abanto abange berure na abande batigaire inse. Tukabarigani tukabatebi karibu. Bono esabato marogoba bagachicha. Tukabarigani buya, tukarara, mambi tukaboka, tukaenda enyangi, iyo yarenge enyangi yane. Program ekagenderera buya, tugaika chinsa kianda, ekaba enyangi yarire, erinde beanda ekoirana. Ekene nabo twakorete, togoika chinsa echio, egari yare gocha koboyia egari eywo egaika. Omario inche nkagenda nkabatiga ekanisa baganyete egari. Bono katoisaransete, mokama omura ominto gwakerwa esimi. Ogotebiwa buna abanto nomaete omonto okoroku iga na iga. Omonto okoroku Jones Kebaso. Naye agateba oywo na omogaka one. Nabo na abanto aba bakorire ki? Banyorire accident embe. Aiga Chapera. Iga abwo tulichukua jukumu. Tokaimoka erio. Tokarigie taxi. Egatoreta. Katogoika enyagitari ekoroku na Oyugis. Tokonyore emebere egera irense. Eyendo tanyare komanya nereri. Kufini kikeruba. Aiga sitore mbuo mogako koroku Kebaso. Abachiete enyangi y'omwana obo lakini bakanyora omobasukana. Bana nabatore no gokumia kiagere familia ye basireti abantu sita. Komenta naigo korwa se kanisa sita gose patano. Komenta naigo. Abantu patano be familia ye basirete. Mogaka bwo muchoyo no monginoye. Na momuro omwabo halafu na mukama momuro omwabo no muigu gocho muchoyo nasirete boyere ikonge. Ase kanisa yeto yarangenyo bone tusireti abantu 8 babete bagosira lakini asachari yabete abantu basirete 11 abande mbare nyagitari bano gosaba gwitonkoringa gaki abantu baminto tusabire bari bare nyagitari nyasakoro gwancha kwaye bagwene nande bano musigo yo no manene gaki serikali asomore motobwatesia tonyare kwenya abantu aba baminto basirire anyare ko babagutimoka ande tikatwegene ng'akero musibakano yobete nyasaye no arenge bana nande nyasaye nagendere gutubwate singa kyechi cyo bakongu boere bana gosaba gwitonkoringa atige familia yanyare ko bage gotwara oboremu nande semeri nyasaye kiagera kende kiyo gegokoreka nyasaye atamanyeti miroberie nyasaye no arenge aso omwana oyo ito nerore gokora enyangi n'abantu baite kwaya kandi kurese kanisa yaito ekera mama omwabona ari kwaya bakarwa moisonde buya bakarara buya mambi yabo bakaboka bakaende enyangi yangiri tukuria igoro ya chuma igoro nizu igoro ya chuma pili igoro ono ke bakore enyangi bakoirana ke enyangi yarenga on Sunday marogo bachi aberi saa 1:30 omogere to wake simi yo mongino kokwera na nyatika kogore simi ya yare nyatika ngoyo gwaka ekero bono nayo bwata awonte muse weni muchungachi ngoma tebya ye awonte yanto bawo bakure baeshi
nkarimie simi omongo no gosoa gokura base no nkoire na parking kumuhakere simi ngikiaba ya eni eturera go yare gotira ase gitinu bukurikia misambi neni sane nkurere kuri misambi rogoro niturera ngotirere bona egari ende nero nko batekire turera eni sane gekurugoro omolario mitega liko yasoete erori yime ngacha bona kare yasoete goto kumyoka to ikoto konyara abantu motiteyo magoro teyo magoko teyo abantu tukababekera ndikurusa ya polisi una chinko tokubore nabande ngai bari ngabande bari Oyugis hospital tokorwa go murario bitokana bako Oyugis akara to ikirie bebere imochari tokorara bari nyagitari tokonyora abantu bari twabegete mochari arikere ntware kuna komanyanga ntware ko baratumanyanga mbare ngekera babutugete bakaera bone familia zitute nina so mwana yori wakore nyangi asibachiete Kakamega nina akwete isa akwete bona na murumu abondo kuruko murishi oyaro yakwete na muka murondo mwabo ese momino gayigo kurukucheni nere yakwete ige familia yesiriti abantu bane ne cousin yabe yemo kurukwesta kuru ikonge igono muraria twanyorite gente tigi okumie nkobe nene kitu kito Oyugis ntwakarite excellency misaga bana minto nyaribo tukamate nyagetaja excellence yo ando itomba abune kire menga abaelish na magoko abone mo giti chikumunya lyo mo igenta ko tega bana agatuma chimbulance isatu chimbulance karo chaje isatu tukababeka emeriki arenga saa 7:30 saa 8 tukabaleta Nyamira igo abantu baminta chari yabetembe ase kanisa yetu ya CDA Rangenyo Church kegara una wanakwaya basirete 8 wanakwaya baito 8 amona abande bari abairi ororo kini wana ndo bakwetera abantu 11 igo asenga ki ya December to kwemisa abantu baminta se chipara aso wanja kwa Nyasaye mwari chigari chino ngora ende mwamanya kumoko overtaking mono nere yabeire careless ase Kenya yito overtaking ono ni fakite ndikiabe tigi okumia na cheki hata nyorte maroba nende no mo lingakiyo kwereke Christmas igoma na batukumiti sana ngabantu ito gakiti gabagende ngora na ende yo toko misi serikali kaletu akarore icyabere saa 12 ya marogoba chiturera chiakachire chiateneniwa yabere saa 12 iga eturera yatenasie saa 12 ya enyora yarara mambe saa 12 yamekomoka nere abende mirimo igoro butokwaje serikali yalwa jali amachikari arenge kare cha saa 12 kiyabere chiturera cyatimuka cyatiga kigari cinkeje cy'amatatu cyo kwa abantu sabari bari cyagenda amane chipasi lakini chiturera se kwa Nyasaye serikali yewe saa 12 ya maroba ya kabere kigari chiturera cyatena cyatimuka ngo muradio mituna butonya tamangana kabirayo omwana oyo nero kitwakoro nyangi nere nabatora achato erese ngaki nyangi bakorete sanga ibatiganete tutara mari baga ndigetango to confirming so far abaroire mbarenga bare nyagitari na abaroire aba no barenga sigari yume gose igo barenge epa ekenya abaroire barenge nyagitari sita na barenge nisani yime abantu tuwabwate na abantu 17 abantu 17 11 bagakwa 6 bagatigara nabo gabana nyari batoko yenti cyambire sikaboro Oyugis kere nyagetari Oyugis excellence yo egaje toko bayikinyamira saa 8:30 saa 9 bakabeka ruwa mache bakakaru very fast abanyagetari bari Nyamira bakabakonya bwango sana igabanya gatu abusita no abanyagetari Nyamira abande mbabegeritwe chipurasa abande mba umiyete tunabaro bomba abumiyete magoko babwaje dedication yawa sawa yaman ona Nelson ate masega basire ne jikaseni cyane ono to kweli bagere gotanga abantu bakonje gali para cintereba ke speed bagere ngakie yabire Christmas ande koira bataba nyono gwanja kwese cintereba jire kigali ngora gere bo basukana osoroke
ayandi turaya gukwana nkiringa serikali etubwate sigotokonya musigo oyo obeire iga ikiaro obeire omokongu na abanto befamili amo bakure kinyoreka abaskari kibabwente gokorera abanto raba baria okonyora bakorundi chimbero chinyinga ase para ona koranga serikali egwenda koire ebipimo yapima chintereba chitaracha kogendia egari ase station chiao egere omobasakono bwa chiparo okeane ibagokoira abanto abange nobono oirire abanto abange ore kenyoro gita.